Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela su la bon bwa wenge di mala olanga o kalata Petro nyaboso bepasi bao belonde belalu. Miemba botea dom na lombi na tɛ na mwaba na mɔ. Nde biana di malanga mɔ esɛlɛ bisɔ di lɔŋge o mienge ma bona Kristo mwenge nomba mwatanu mwakwalena langweyamba mi miango. Langweyamba mi miango miango makwang na kwang miango mandola Yesu nupoi owasewan. Langweyamba modiboki kana sona muna na woli e na bobi di yuke na bwala. Langweyamba mi miango langweyamba mi miango langweyamba mi miango ma Yesu nandola. Langweyamba mombe ngende na mende bia maniaka majongise muntu ba mabwanga. Langwa mimiango so sonte nembangisan bwambi we isambi nyamwele godi bamesanedi. Langweyamba mi miango langweyamba mi miango langweyamba mi miango ma Yesu nandola. Amen. Petro nyaboso bepasi belalo miemba bote adom na lombi oten etila bena na tena mwa bana mo ebanja Kristo pe ataki ngedi po onyola miobe monu tem na sim onyola basi tem na sim na alane biso ombo aloba ata a bwabe o eyobo a timbisa be longe o mudi odibela mudi nde aluno olangweya midi mita obeboa eyala mena misita mi sengane oponda kwa niponda welisanela loba ditano jengele nike tande minyama noa niponda elimbi etano e longabe ena otende ngusa bato nika nyendena midi lombi itano yongisabe o madiba nika nyende eyembielana onyola dubiselena dimongise binyo tatan se tosangisela mbindo nyeyobo nde nyongi doila mulema disangi di mabwánɔ́ di mabwánɔ́ lóba ónyólá ɓepumbwédi ɓá Yesu Kristo. Amen. Bona tetɛ na bona yeyɛ. Na bina o milema masu jita lê di mabwɛ́ nyɔ́ŋgi ó jɛ́nɛ lá njé ná é tómbi ó ɓepumbwédi na yé na ɓé nínika á mambo nyɛ́nɛnɛ tɔ sɔ́ ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ɓá wɛlɛ ó ɗaŋgwa nyay ní maléɛlɛɛ́ ɓebúkedi ɓá lóba. Ɓebúkedi ɓá lóba ɓé póndɛ́sɛ́ ndé ɓebúkedi ɓá lóba ɓé maléɛlɛ́ toŋgoyana ɓelóŋgísán ɓéná á māɓolanɛnɔ́. Ɓato ɓá ɓenama ɓé ndé ɓelóŋgísán, nde ɓelóŋgísán ɓá wonja. Ɓelóŋgísán ɓé maɓolɛɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá njé lóba á mapúleanɔ́ ɓaɓɔ́. Ónyólá níka ndé nyay na nyay á byemlan í maléɛnɔ́ bisɔ́ ná tetɛ́ a ɓwá nyɔ́ŋgá jême a lásu. A ɓáísɛ tɛ́ ná njá á mālómanɔ́ e, a meŋgɛ́lɛ́ ndé jala ɓɛ́. Ó díjanda pɛ́ ndé dinyuŋgúmɛ́ tɛ́ ó e nekwádi yé ókwála ɓɛɛ́ ónyólá dubisɛ. Ó mwembá mlúndɛ́ mwǎ ɓána mɔɔ́ é mabísá ɓɛ́ bisɔ́ ná níka nye ndé eyembilan ónyólá dubisɛ léná dí móŋgisɛɛ́ bisɔ́ tatân. Dí tití sáŋgisɛ lá mbinde eyoɓo ndé lé ndé nyɔ́ŋgi dói lá muléma dísáŋgi dí mábwánɔ́ lóba ónyólá ɓepumbwédi ɓá Yésu Krísto. Dói lá muléma dísáŋgi dí mábwánɔ́ lóba ónyólá ɓepumbwédi ɓá Yésu Krísto. A ɓá ndóló ó Krísto. E mapúlá nyɔ́ŋgi ndé nyɔ́ŋgi ní mawɛ́ na dói lá muléma dísáŋgi ná moto á timbe kristen. O sí ɓótɛ́ nyɔ́ŋgi o tití ná ó sɔ́lɔ́ ónyá ní ŋgeá. Nyɔ́ŋgi nye pɛ́ ndé lambo lá wonja ɓɛ́i manéá moto ná á ɓwé lambo nyɔ́ŋgi. Yé na ɓé ɓé na ɓá bíyá mɔ́ ɓé na ɓá bíyá lɔ́ndɔ mɔ́ ndé ɓá sí manéá moto. Moto a ɓwá ndé lambo nyɔ́ŋgi ndé á ɗaŋgwáka núnu máɓwɛ́ɛ́ dí lambo nyɔ́ŋgi. Bupɛ lá Yésu, ɓɛ́ lá Kristen, púla ná wa ɗaŋgwá ó ŋgínya nyá ɓepumbwédi lé ndé lambo lá ŋgámɛ́ ɓɛ́ owá nyɔ́ŋgi. Ndé o kusí tɛ́ ní nyɔŋgi, o ɓɛ̂n tɛ́ ní nyɔ́ŋgi nyá muléma musaŋgi e mapúláná ka pɔ́ka núnu mátimbɛ́ kristen ó ɓwé nyɔ́ŋgá eyala lóba. Eɓánjá eyala lóba ndé é maléyɛɛ́ owá ŋgeá. Mɔ́ ndé mlɔ́ŋgɛ́ ŋgoso á kwádinɔ́ ná yé ndé ka e túŋkán é ndé mwɛ̌nɛ̌n ówásá myěndé másu. Eyala lóba é maɓolá dibíɛ́. Moto pɛ́ a tití ná á wɛlɛ́ ɓɛ́ wonja na mbálɛ yé tɛ́ ná a sí bí. Nyana wonja moto e mówa ndé kúpsá na njé ná á abínɔ́. Ná wonja áō e sí pimbísɛ́ mɔ́, ná wonja áō e sí lɔísɛ́ mɔ́. O sí bí madíɓá, ndé o mɛ̌nɛ́ madíɓá, o mɛ̌nɛ́ pɛ́ ɓato ɓá malá ó madíɓá. O mɛ̌nɛ́ ná Ɓá ɓɛ̂n mbadi pɔ́ ɓá maɗaŋgwanɔ́ ó madíɓá yé na e ɓéka pɔ́ ka mkɔ́ŋgɛ́ tɔ ka súe. Oíbí tɛ́ ná nyɔ́í nyá ŋgámɛ́ ó bíya ɓɛ bíá ná moto a kɔ́ mtíɓé. O mɛndɛ́ wala ɓola níka é pɔí pɛ́tɛ́ ná wendé musɔ́lɔ́kí ó súká ndé ó día ó ŋgeá. Nyána we wonja ndé wonja ó ɓɛ̂nnɔ́ ó sɔlɔ madíɓá eyambí búka dibíɛ́ lɔ́ŋgɔ̄ lé ná dí sí ɓodí wá epólo ó bíya ná o síbí nyɔ́í. Ndé yá plá ná moto á bíye nyɔ́í ná á wɛlɛ ó ɗaŋgwa ó téte na madíɓá. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, Kristen nyesɔ́ etɔm ó ní nyɔ́ŋgá áō dí jêmea á māɓolanɛnɔ́ ná á ɓwé nyɔ́ŋgá eyala lóɓa, á yambe ó bíya lá eyala lóɓa, á ɓɛ́nɛ dibíɛ́ lá lóɓa na á wɛlɛ ɓola mambo má māloŋgwɛlɛɛ́ mɔ́ ndé na búsisɛ edúɓá díná lá lóɓa. Níŋga pɛ́ ndé nyé ná kwále ná taŋgá lá ɓosó tɔ njá nú māpúlɛɛ́ ó ɗaŋgwɛ̌ ó ŋgínya ɓepumbwédí ɓá Yésu Kristō á ŋgámɛ́nɔ́ ó nímɛlɛ. Muléma mɔ́ŋgɔ ó ɓosáŋgi ɓwáō mú ɓwé nyɔ́ŋgi ndé mú wánde eyala. Mwánde myaŋgó má ɓwǎm̀, mu tɔ́nde myaŋgó má ɓwǎm̀, mú ɓwé nyɔ́ŋgi ó yamba ó myaŋgó má ɓwǎm̀ ná ɓeɓoló bupisanɛ ndɛ́ki na mamɛ́nɛ́. Ɓá myaŋgó má ɓwǎm̀ ɓé wɛlɛ ó léɛlɛ ó loŋgɛ́ láō lá búnyá tɛ́. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á ɓole o wá na mbá njai, njai nyá eyala ó mléma másū ná dí wɛlɛ ó ɗaŋgwa ka pɔ́ kanjé é tɛ́ŋgɛ̂nɔ́ ónyólá nú nyé Kristen nú wɛdí pɛ́ jembɛɛ́ ná Papá lóɓa a léɛlɛ ɓebúkédí ɓáō toŋgoya na ɓepumbwédí ɓá Yésu Kristō. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á namsɛ eyala áō ó maloŋgɛ́ másū ó dúná lá tetɛ́ mú na nam ndé musaŋgi. Amen. Tetɛ́ lóɓa lá ndedí na ɓolá ndé owá masóma. E na ɓolá ndé owá masóma eɓánjá njé ná yé bisɔ́ nyɔ́ŋgi jé ná ndé dí wɛlɛ́ ó kusanɛ owa mɔ́mɛ́nɛ́ mɔ̌mɔ́. Jasa mɛlɔ́ŋgɔ na ŋguma ŋgɔ́ ɓá maséɓéá bisɔ́ njé ná yé mwényá. De maɓolá pɛ́ wa masóma eɓánjá wóŋgwanɛ ná Yésu Kristō á wɛlɛ ó pumbwa á ɓɛ́ bisɔ́ musuŋgedi nú mamákɛɛ́ mléma másū ŋgedi pɔ́ ó nyóla ŋgedi yɛ́sɛ̄. Tata ŋtetɛ́ á léá bisɔ́ diá na ebíyenɛ́ ní dí ɗaŋgónɔ́ ó myá mákwaŋ ndé ná dí wánde eyalá ŋgɔ̄ e na mɔ́ ndé yé mwayé ónyólá ɓá ɓená ɓá māɓwɛ́ wá nyɔ́ŋgi. Ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyuwé tetɛ́, ónyólá mambɔ́wá másū na ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ mwé ná jǐta lá ŋgedi mú málɔ́ŋgɛɛ́ ndé eyala ndé mu sí ɓolánɛ́ mɔ́. Wǎ nú māsáŋgisɛɛ́, wǎ nyé muɓókedi tetɛ́ pɛ́pɛ́lɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ ná mú sí ɓɛ́ eladi ŋgɔmá á ɓedimá ndé mú wɛlɛ ɓɛ́ jálatanɛ́ lá midí mí ɓodí mɔ́mɛ́nɛ́ na owá ó Kristō Yésu sáŋgó. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á tínde wíndá mɔ́ á namsɛ binyɔ́. Mudímú áō mú sáŋgí mú si ɓeye binyɔ́, mú tiŋgɛ binyɔ́ ó myɛŋgɛ mú eyala. Ó Kristo Yesu nya bwindeya. Amen.